Siang sore emang enak ini ya, adem nih, cuacanya juga mendukung. Nah itu ada si Madun, ngapain dia? Dun, ngapain lu Dun? Jalan sendiri aja. Dah, ngapain juga lu nabrak-nabrak sih? Lu yang nabrak, Din. Lu yang nabrak. Ah, kabur aja, males main sama lu. Kemana lu, Din? Oh, awas lu ya, gua tangkap nih ya. Kecil-kecil begitu ngedekin lagi. Gua tangkap nih, gua tabrak nih. Awas, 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 awas. Hati-hati lu kan. Jatuh lu kan. Aduh, gimana sih Dun, ditabrak aja jadi jatuh. Aduh, ini nyungsep begini lagi jatuhnya, susah nih bangunnya. Iya, iya, tolongin dong Dun. Apaan sih main ginian jadinya sih? Apaan, gue juga bisa nih. Oh, tuh kan, udah diadu, boleh dah. Mau diadu lagi nggak? Nah tuh kan. Lagian ngapain sih? Geli gue main ginian nih, udah ah. Kemana lo? Nah, udah. Kejar-kejaran begini. Tuh kan. Nabrak nah. Udah. Ah, males lagi ah. Udah lah. Udah, jangan dikejar. Ngapain sih lu ngejar gua, Din? Aduh, jatuh juga nih. Iya, gantian jatuh deh gua dah, tapi deh gua jatuh juga ya, Din. Aduh, nasib jatuh lagi. Udah lu bangun, Din. Nah, begitu dong bangun. Ayo kita main lagi. Ngapain lagi ayo? Ya udah, kejar-kejaran lagi nih, kejar gua, Din. Bisa nggak? Ayo sini. Bisa nggak dikejar sini? Lu lagian main kejar-kejaran begini. Ya muter-muter dah puyeng dah. Ah, lu sih. Ngapain sih sono ah? Jangan deket-deket sono. Sono, lu malah. Aduh, ngapain sih? Udah. Ya, anak kecil aja. Ya, gua taplok lu. Ngapain udah sono. Ih. Kok jadi gitu sih? Gua juga berani nih. Ya, gitu-gitu lagi deh. Nggak asik lu mainnya. Udah ah. Nih, gua kasih nih. Nah, udah ya, udah.